Rohingya o posting hoódde Meribungor MP, ar uggúa Aikkafor, uggúa ki Uthong Joh hoódde híba, Rakhine Myosa partyr. Endilla ar uggúa duwa asé. Ín bekkúne mili bon sain di, añára zimmadar, héen hoiyóre, military aní, e zoro banot baira Rohingyare mari mari fúñçor mazé gañri felaiyé dé. Rohingyaye ki goijjíl dé? Hottáran goijjíl dé? Sóuba ki lofalail dé néki? Hotá iín tuáñttú demagot táa foribó, decór ham goríbar cót. Sóuba ki loi felail dé né? Mondu loi felail dé né? Bosidong Rasidong loi felail dé né? No. Eddurot mazé mari mari nosol hótom goijjé, zaré zeddurot fare eddurot mari mari hótom gorí diyé dé no né. Aijja Moge guñça 14 wan, 16 wan, 18 wan, Montagar mazé 17 wanot, eddurot 18 wan cóoror mazé 14 wan loi felaiyé en hoódde. Toi Mogore no maronor motolob, Mogore maitto buliyóre uggúa military operation óito. Zaré zeddurot faiyé heddurot mari zaigói faitto. Faitto né? Aró eçé mazé mazé hodún tingula diyé Rohingyar, añárar hodún furan dhahait. Rohingya koumor hodún furan dhahait loiyóre miliyóre, dhahait híinoré átot loi, hodún Rohingya fuaindóre gólai, yá uggúa sede beder goríyóre, koume koume hoijja baijjé buli hoiyóre, oindóra dibálla kucíc goijjíl, akérotte fuaindín mori giyói, dhahait dhahait táai giyói, dhahaitor neta eçé Bangladecór anase gunase góli táai giyói, ar hodúnottí funde birbirailé háñti gedáito za hoódde, decór azadir fuk uiththé dé, bala bura nosái, hoóggua thiañ diyé buli, híinottái zaiyóre janan di felaiyé. Híinottái nosái janan di felaiyé. Yá uggúa oindóra dito laiggíl. Ene furan dhahait ókkol miliyóre. Zoggói, yá uggúa goittó laiggíl, íba Bormar plan. Mog musolman maramari diyé hoiyóre uggúa dito laiggíl, no ham. Añárar manúiccín akérottú furai giyói. Uitarár manúic bes ammade. Kessú basi accíl, ín Mondu Busidong loi féladde héçe hótom ói giyói. Furai giyói. Oindóri no uçé. Allah razi asé. En talot mazé Bangalor sorkar uggúa gelgói. Bangladecóttu uggúa buzurgó atikká muá gotgoraiyóre India giyói. Zedin zargói, 5 Ogostor din, Busidongor mazé, giya Mondur mazé hañçir hañsat, Mondur cóorot 200-300 maincóre buk mariyóre Moge mari felailó. Yíano. Yar baade no, eto kissú ói baade, Mogore no mare kiyá, no marer kiyá, yián tuáñrattú báfi saá foribó, tuáñrattú Mogor loi larái goríbar agottí. Tuáñrattú Mogor loi maramari dibar agottí, tuáñrattú báfi saá foribó de bútore plan ki soler. Bormaye saitó buli íte dine dine mari félai faittó. Musolmane 2017, 2012 mazé ki goijjíl de? Direct aiyóre operation goríyóre edugún musolman mari félaiyé. Aijja 14 wan cóor loi félaiyé de yó. Toó foijjonto Mogore kessú no gorér kiyá? Yián tuáñrattú fikir gora foribó de, tuáñra maribar cót, tuáñra Mogor loi hoijja dibar cót, Bormaye aiyóre Mogore mare fán goríyóre honó tuáñrare maribó ni? Yián fikir gora foribó. Yián fikir goillé, tóile tuáñrattú ehón mara no foribó, uzu totta foredde Moge dec azad gorók. Kiyá? Bon zeddúr duñribó duñrók, monzil félai duñri no fare. Moloi zeddúr duñribó duñrók, mosóit félai duñri no fare. Kiyá? Gúri gari moloittú mosóitot zaiyóre mozut táa fore. Yáttu baáre duñri no fare. Ói ki no? Te etolla Moge zeddúr duñribó duñrók, añáráre félai honó te azadi zindigi no faibó, te gorí faribó, hoói faribó. Manúic hodún duk faibó mazé, ítarar nosíb hóraf duk fadde yián. Manúic aigiyói tará no aiyé, no aiyé goóiye, héçe tará Mogor fóti roiyé, Mogor fóti roiyé de roiyé honó far aijja Moge taráre ódade fúñdotte laçí salan der, duk far. Añára toó perecani gorí tarálla duk, itará kene duk far en hoi. Abke tuáñrar fikirot mazé tuáñra Mogore maitto zaibar agottí ekkán ciz tuáñra Bormar loiyóre miliyóre, taráttu kiccú córbodai, tuáñrare uggúa hunikiye bonduk kini dibo de, en honó mar fua nái.